Lesson 2 Asking for Help. In this lesson, we will look at getting information from others. There are a number of ways to approach people. Listen and repeat. Excuse me. Gabh mo leithscéal. Hi, can you help me? Hi, an féidir leat cabhrú liom? Where is? Cá bhfuil? Please? Le do thoil? Thank you. Go raibh maith agat. I'm looking for the post office. Táim ag lorg oifig an phoist. Now, we will put these phrases into complete sentences. Listen and repeat. Excuse me, hi, can you help me please? Where is the post office? Thank you. Gabh mo leithscéal? Hi. An féidir leat cabhrú liom le do thoil? Cá bhfuil oifig an phoist? Go raibh maith agat. Good. Some more phrases. Listen and repeat. What is the way to? Cén slí chuig? What is the way to? Cén treo ina bhfuil? Can you give me directions to? An féidir leat treoracha a thabhairt dom chuig? I am looking for Táim ag lorg. The main street An phríomhshráid. The shops Na siopaí. The beach An trá. Now we'll join these up into longer sentences. Listen and repeat. What is the way to the beach? Cén treo chuig an trá? Can you give me directions to the main street? An féidir leat treoracha a thabhairt dom go dtí an phríomhshráid? I am looking for the shops. Táim ag lorg na siopaí. Now, try some more sentences. Again, listen and repeat. The shops are on the main street. Tá na siopaí ar an bpríomhshráid. The post office is opposite the shops. Tá oifig an phoist os comhair na siopaí. The beach is the first left after the shops. Tá an trá ar chlé díreach tar éis na siopaí. Take the next right for the main street. Tóg an chéad chasadh eile ar dheis le dul go dtí an príomhshráid. Now listen to the next sentence in English and then attempt to say it in Irish yourself. Hi, can you help me? I'm looking for the beach. Is it the next left after the post office? Oh, the first right on the main street. Thank you. Ok, it goes like this. Hi. An féidir leat cabhrú liom? Táim ag lorg an trá. An bhfuil sé ar chlé tar éis oifig an phoist? Ó, an chéad chasadh ar dheis ar an bpríomhshráid. Go raibh maith agat. Now, try it again yourself. Now we'll look at more examples of seeking help. Listen and repeat. Excuse me, I need some help. Gabh mo leithscéal, tá cúnamh uaim. How can I help you? Conas gur féidir liom cabhrú leat? I'm looking for the Seaview B&B. Táim ag lorg B&B an Seaview. Do you know the address? An bhfuil an seoladh agat? Yes, it's in the townland of Conlin. Tá, tá sé i mbaile fearainn Conlin. Ok, I know it now. You need to go back the way you came. Tá sé agam anois. Caithfidh tú dul ar ais an tslí a tháinig tú. Right. Ceart go leor. Then take the second left after De Rossa's pub. Tóg an dara casadh ar chlé tar éis teach tábhairne De Rossa. Yes. Sea. And you'll see it on your right 200 metres later. Agus feicfidh tú ar dheis é 200 méadar ar aghaidh. That's great, thank you very much. Sin iontach, go raibh míle maith agat. And if we join some of the phrases up, listen and repeat. The Seaview B&B is in the townland of Conlin. To get there you take the second left after De Rossa's pub, and after 200 metres you'll see it on your right. Tá B&B an Seaview i mbaile fearainn Conlin. Le dul ann tóg an dara casadh ar chlé, tar éis teach tábhairne De Rossa, agus 200 méadar ina dhiaidh sin feicfidh tú ar dheis é. Now we will look at correcting misunderstandings. Listen and repeat. Do you understand? An dtuigeann tú? Do you speak Irish? An bhfuil Gaeilge agat? I have some Irish. Tá roinnt Gaeilge agam. Please speak slowly. Labhair go mall le do thoil. Can you repeat that please? Abair sin arís le do thoil. I don't understand. Ní thuigim. Try some of these phrases again. I have some Irish. Please speak slowly. Tá roinnt Gaeilge agam. Labhair go mall le do thoil. I don't understand. Can you repeat that please? Ní thuigim. Abair sin arís le do thoil. Asking the time. Listen and repeat. Excuse me, what time is it? Gabh mo leithscéal, cén t-am é? It is 2:30. Tá sé a leathuair tar éis a dó. What time do the shops open? Cén t-am a osclaíonn na siopaí? The shops open at 9 o'clock. Osclaíonn na siopaí ar a 9 a chlog. When does the bar close? Cathain a dhúnann an beár? The bar closes at midnight. Dúnann an beár ag meán oíche. Now we will conclude this section by recapping on the vocabulary learned over the last two lessons. Listen and repeat. Hello. Dia dhuit. Hi. Hi. My name is. Is ainm dom. Nice to meet you. Deas bualadh leat. Excuse me. Gabh mo leithscéal. Can you help me? An féidir leat cabhrú liom? Where is? Cá bhfuil? Please. Le do thoil. I need some help. Tá cúnamh uaim. Thank you. Go raibh maith agat. Goodbye. Slán. See you. Feicfidh mé thú. Post office. Oifig an Phoist. What is the way to? Cén slí chuig? Can you give me directions to? An féidir leat treoracha a thabhairt dom go dtí? I am looking for Táim ag lorg. The main street. An phríomhshráid. The shops. Na siopaí. The beach. An trá. Opposite. Os comhair. The first. An chéad. Left. Clé. On the left. Ar chlé. Right. Deas. On the right. Ar dheis. After. Tar éis. The next one, an chéad cheann eile. The address, an seoladh. Pub, teach tábhairne. That's great. Sin iontach. Thank you very much. Go raibh míle maith agat. Do you understand? An dtuigeann tú? I don't understand. Ní thuigim. Do you speak Irish? An bhfuil Gaeilge agat? Speak slowly. Labhair go mall. What time is it? Cén t-am é? It is 2:30. Tá sé a leathuair tar éis a dó. 9 o'clock. 9 a chlog. Midnight. Meán oíche. Open. Oscail. Close. Dún.